Kondokazi umadakilelo nguhlamba ngobenda amanzi ekhona, uzibhelekazi, ufake ufakayo, uyiphethe le mbiza. Le mbiza unenyongo, unedliso, unomzimba ohleli udiniwe, unezintso, unesinqo, unomqolo, unalaa mchamo utshisa, uthanda uba nedrophu, awucacelanga, uwela lo mlambo uthwala ithukela, akaphakama ubhembethe unxweme, ubuso buvunyiwa ziba namhlanje ulala udleni. Inithi kwamafaka ntwana yithi R40, uyisela namhlanje nangomso. Usho uthatha inamba kamafaka, utsibele omnye umntwana ngebhoso lesine, umtshiye eculela amncamisayo, walahla ubomi bakhe ngenxa yakho. Niyangena ekameleni babini, niphumeni bathathu, andichaphazeleki indawo entwana, nguwe nabantwana nethina nephampasi nokugula komntwana. Bhabhayi. Uthi le mbiza imbetha utata phakame. Hayi mntanam, umotsho uyitshukutsha, ithi ifuthe, itobole, itobole. Iziphose zonke. Itobole. Ayi. Hayi. Ndivile, mafaka. Ugalela uba ngathi uhlwayela imbewu emasimini. Umbona umama enethezekile ebhedini. Akanethezeki mntanam, ingase uphinde ubuye uthi xa ubhekela phayana uphuma uphangela, abe ngase ungajika uphinde uzomphinda. Bhabhayi ntwana.